أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Tsika tsifanya video tsihale pvanu, sha tsizimi ha ukaya mbapvi hanu nakana kantsi tsiono ukaya kapvadja kaya afdhali nifanye video. Harudi tsena tsiono afdhali nizime ha ukaya baada naishiya naifanyiliya mbapvi za analyse, tsiono ukaya e video enamna yafanyishiha kaidjafanyishiha enamna yaka ustahiki ifanyishihe. Donc, yo nde maana naizima, tsudjuwa kayise partagewa, almuhimu, kapvatsi ndrongo ndziro yapvo. Sha tsiono afdhali nifanye yinu, comme quoi inu nde idjo kaya clair, ili owakazi wahe daula ya Komori wadjuwe enamna ze habari zadjiri, zadjiriya ye mhuu watru Muhammad Nasir, Muhammad Lali, pvokao mwengoni mwe makadre wahuu, usemi kudjo hamba nde makadre wa raya handani yaho omdji wa Mbeni, kadre pvokao yeye ye mfano yahatru si wanashe wahe harimwa mdjibaliyo, na mdjistehi, na ufanya hazi ndro, na umakinifu. Apvo mndru hama nduwo, nyi wandru pvokao kamtsumdjuwa, oharimwa omdji wa Mbeni, woyi mwengoni mwe makadre pvokao, yaani, omfariki hahe, sha owamdjuwao, na ndo wandru waho mdji wa Mbeni, yaani, waono hama pvapvuha pengwe kuu kabisa, oharimwa omdji, harimwa emiva ya kimaendeleo usoni. Kaya tsi ndo ukaya ye mndru wa swiha bahi, sha ye mndru pvokao rangu utotoni hahe, yaani haka udjumwa uhafiliha ndrongo ze ndrongo za husu omdji. Rangu utoto hata yadje yarendehe mndru mduhazi, kadjabadili ula mdjibaliyo hahe, ukaya uhayati wa mwanadamu, ndo ukaya, tsi ndo ukaya mndru yabaki wa yeshe, yado angaliya ze faida zahe no hao, sha mndru yafanye hata yafaidishe owendji wataabihao. Bahi ye mwengoni mwa wandru pvokao warwawa ye falsafa iyo, ya ukaya pvanu mimi tsiumbwa, sha ye importance, ndo ukaya nisaidiye owendji wataabihao. Donc, yo nde maana pvokao hahwandisa ze activités zahe rangu mna idjana, enamna ndiyo, nde ze activités ndizo wizo, harendeha mndru mduhazi, ndizo wizo, handjiya ndrongo za husu daula, harenge responsabilité nkuu, pvokao ze responsabilité wakati haka uzirenga, donc, haka uzirenga, haka utsungulwa ukaya c'est un cadre, voilà, bien formé, pvokao, bon, haka udjulwa ila capacité yahahe ya udhwamana na ukaya ufanya hazi ndro. Halafu mndru hama ndoyi, harimwa omdji wa Mbeni, woyi mwengoni mwa wandru pvokao, yaani, haina mndru. Sika pvanu nyinyi, nyamnyisha, bon, wahipvendzi ngasina wafu wahatru, sha wandru wadjuwao we mndru ndo wandru wesho dawo naye. Ndapvo la, apvo sisi ngado kari, rimwambiyeni, ewe mndru hindrini, ili mshinde mdiriki, izo nandzo nambe. Woyi mndru pvokao, harimwa omdji wa Mbeni, wandru wendji hamba, bon, wahipvendzi, wo, c'est un homme d'État, na djauna, sha mtsamba iho, izo nidjuwao ndo. Harimwa omdji wa Mbeni, woyi mndru pvokao, mwengoni mwa wandru pvokao, ye madziho yahahe, ika omsihiri wa djumwa Mbeni izo nguo, harimwa étage mbili, emisihiri iyo idjaye, yaani wandru wake harimwa mswiba mdziro, na dua, na fidjo ya husu ho mumbe ya dua. Holiho, nda ila namna yapangishiha e mwanadamu waye, mwengoni mwa wandru pvokao, yaani sisi wanashe wao, aka mndru awaone namna waka udjibaliya, harimwa emiva mindji ya kimaesha, mndru hisi, yaani mwanadamu pvokao hasomo ndro, mwanadamu pvokao udjibaliya ndro, mwanadamu pvokao, yaani, raka ngurongoa, raka ngufanyo ze ndrongo, sha mndru hisi cadre wa zaza kweli, mwanadamu ya formé handru. Donc, zadjiri hindrini ndo ukaya mndru hama nduwo, wo mdji uwo, waka ngwahipvendze. Ze ndrongo, ho rewa ze habari. Ze ndrongo zidiza wandru haku, haswa ndo ukaya kadja kamwade, surprise, ya mwade namna Mwenyezi Mungu yahamba, ukaya wafati wo, لكل أجل مسمى, kapvana mndru dingo udjuwa wakati yadjo kahwenda zahe, ngasi harimwa mrondo, ngapvendo ha mdzima, kapvatsi mndru udjuwe pvanu yatrende mwananya nda mwana. Almuhimu, mndru hama ndoyi, omdji piya wadjisensibiliser. Omdji piya wadjisensibiliser, wende waswaliye ye mfu. Wende wamombeze dua. Wende wa, eni mikontsi ya kihatru. Halafu, hawe namna yakaya, ika bien clair. Très clair. Harimwa mtiti na mhuu, ukaya, mbaba Lukumani yehenda, ngapvadjoka problème. Donc, ezo hambwa zambwa, uka woyi mfu wahatru, randzo rike makini, rimswaliye ha amani. Donc, ye hawa wiyo, ne namna wandru wakaya, ne namna ze habari zilo iho Mbeni, zika clair, ukaya e madziho yafanyishihe ndo, nge bidiyo mbaba Lukumani yatsende. Apvo, eza djiri hindri. Eza djiri ndo ukaya, yani, eni wakati mwanadamu yatso urenga ze responsabilité zahahe. Eni wakati mwanadamu yatso ufanya analyse ya za kweli, wakati mndru hondana na ndrongo, pvokao ze ndrongo izo, yani zo uka ndziro harimwa uhayati wa mndru no uhayati wa wanadamu wandru wadji. Eza djiri baada ye hawa yaka bien clair. Ya ukaya mbaba Lukumani yatsende. Baka hende, e madziho ngayadjo menyeha. Ngapvo raka rambilwa, tasiri lo hule, ukaya mbaba Lukumani hapvweshewa information ka kahwende Mbeni, sha e madziho ngayadjo menyeha. Sha wiyo, rabekwa, tsi ndizo rambilwa. Sha e hawa namna yakaya, ika ustahiki. Aketsoka hakana alim Mbeni, au hakana mndru mwandzo Mbeni, au mndru pvokao ngu msaidiyo Mbeni, hadjo mwambiyo ukaya utsidje. Hauka ye hawa ika clair, ukaya hena kapvadjo djiri problème. Donc, odziro udjiri, haukaya Mbeni waka uvwani. Ukaya ye maiti, inu maiti, ze maiti pia, si sawa ze maiti. Sha, holiho ndele tengo la ho mdji wa Mbeni ni Hamahame, waka hudja harimwa ye madziho. Donc, wontsi pia wakana ula hindrini, ula mkozi kabisa. Na ila douleur, ya ukaya wandru walatsiziwa ni cadre mhuu kabisa. Mngoni mwe ma cadre wa premier rang ya ho mdji na yentsi, le bavu na yentsi. Apvo, izo wandru waka utamani, ndo ukaya wandru waswaliye ye mfu ha ndziya za amani, ze ndrongo zike ha, izo ndizo wandru pia waka uombeya. Donc, apvo kapvadjiri problème, apvo idjiriya, wala wandru wahana mbapvi za relation ndawe na mbaba Lukumani, kedjaka ustahiki wamwambiye kende. Apvo wao, wao nde stahiki walaumiwa. Hauka ye hawa ika clair. Donc, eza djiri, zidjiri nayi. Haukaya sisi izo rifikiriyo handani nde mfu. Izo rifikiriyo, namnadje wandru wadjo ka makini waswaliye mfu. Namnadje wandru wadjo baliye maiti, wandru wende wedzihe. Wandru wabakishe ila environnement ya ki mndru yafariki. Donc, iyo nde aswili, iyo ndiyo sontsi pia raka uombeya. Ila nde mana si wasa renda releza darsa za timu mbili, za husu ze ndrongo pvokao, zistahiki zifanyiwa mndru yafariki. Halafu, ula ukaya, wandru ngwadjuwao e namna e hawa yaka hula Mbeni. Wandru wadjuwa ila situation ndziro iliyo baina yaho e région ya Hamahame na Mbeni, en particulier na mbaba Lukumani, ika ustahiki, o wandru pvokao wo umdjuwa, wambeshe habari ukaya, aka hudja, ye madziho ngayadjo pvira namna, pvokao ngapvedjoka udziro. Sha, ndazila ndrongo wandru watsingo uzirantsi, wandru watsotsaha wafanye analyse, wandru watsotsaha wadjuwe ze conséquences na izo. Donc, ndizo wabuliya mbaba Lukumani hende Mbeni. Donc, eza djiri, vraiment, c'est, pvanu, na ribaki harimwa e kweli. Ribaki harimwa e kweli. O mndru yafariki yaka udzihwa. Apvo ndo uka wandru wabaki harimwa ye environnement ya tanga. Donc, suala, e responsabilité ngiyo na ndo. Alors que hawa ika udjulwa rangu hale. Donc, ze video ngizo yapvo, ze habari, bon, zipviri nayi, ndo, ndo, ndo. Ne mana ze zapvira nayi, ndo ka woyi mfu, woyi mfu. Mndru yafariki, mndru mhuu watru, mndru yadjulwao, mndru djau, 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 djau. Halafu bon, wandru wahele djamvi, kwadjafanya. Pvanu kole ngapvo si ramba uka pvanu kapvatsi siasa pvanu. Si wasaya, si karitsu rengo ka inu crise politique. Ngariono ka inu mbwana, yuka karitsu kubali ntsi yahatru, ike daula ya mafitsi, yoka mndru adodje fanya zo yandzao. Izo nde zatsonga loba. Na ngarionao ka inu wadjibu, ngaridjo fahari mwiyo. Uka re daula yahatru irende hama, na daula waki mbwa na mbwa, mndru djo kahandza rumadja rware wandru ye. No, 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 no. Na ndrongo hama ndizo akari zibuliya, ribula ndrongo hama ndizo, apvo bahi. Ze génération zidjao, ngazidjoka harimwa taabu, hauka izo ndrongo raziona, oharimwa ze ntsi mbali na mbali. Donc, Ye hawa ikaya ndziro iho Mbeni, mbaba Lukmani hende, ye hawa ya kimaiti, yende imenyeha, uwu, ila environnement ya ki, ka wandru wadungana maiti, yende idanganyiwa, ze ndrongoo zitransformeha. Hama pvala wandru ngwao harimwa ndrongoo za voti na mabundjilio na indrini. Uwu, na fidjo na mizinga na. Mbaba Lukmani haka u, wandru watsu amba kwatsu uswali. Henda harenda mswala wa ishe tsi tsina ndopvi. Wandru wabaki ukaya no karina udjo uswali ndasi nawe, nde hapva hizo harimwa le gari lahe. Tusuiti hena mne hawa pvadjiri, hawa yaka ndziro. Na uwu na fidjo harimwa maiti, yaani, masikitifu, masikitifu en réalité. Sha izo rizamba, izo waka iho ngwadjuwao wapveha ze habari. Donc, et finalement, namna ze habari zadjiri, zipviri namna ya udziro, amridinde zipviri ha namna ya udziro, hauka zi ndrongoo zahusu mayiti. Donc, mimi ntsushinda nadiriki, fi nahiya, harimwa upande wa kifiqhi. Swalatul mayiti, iyo yo hambwa fardhu kifaya. Iyo yo udjulo hata mndru ulo na niveau ya ki CP1, yahusu ye fiqhi, inu hambwa fardhu kifaya. Eka hudjuwa bo mwana Mahashim, apvo lo pvanu. Au bo mwana Mamusawi, apvo lo pvanu. Uka ngapvo mndru yafariki. Ngapvo wandru yapvo ngwendo wamswaliye. Aka hwende, ngapvo mna balibali mtiti, ye sharia sha kiislamu ngashihwambao uka utsende. Iyo nde djumwa même. Hata ze hindrini, ze swala za farudhwi. Aka udjo kaya wenda harimwa ye swala yaho. Ngapvo mndru hwiyo ngudjo djaduta problème. Mndru kende. Ko yadjo hamba swalatul janaza yo hambwa fardhu kifaya. Iyo tsi muhimu mndru yende. Owahenda utoshelezi zo watsu henda. Halafu eza djiri ujinga. Akliya jahiliya. Akliya jahiliya. Halafu pvanu nsikitishao, rido hadalwa, uka harimwa no mbaba Lukmani, we mndru pvokao ye karibu ne ilmu. C'est pas possible. C'est pas possible. Mndru pvokao ye karibu ne ilmu, ngudjo ukaya swalatul janaza, iyo fardhu kifaya, iyo tsi wajibu, katsina ya tsende. Wadjo kanga mna problème, iyo wajibu yaho tsende. Epvanu ziyo wandru wasoma uzinu za hindri. Fardhu kifaya, owaswaliya, owatoshelezeza, kutsina hata mba ndrongo yapvo. Imana mndru yesa ogiri, ndrongo pvokao sa zitranchewa, ne fiqhi, wadungo hamba Imamu Shafi'i. Pourquoi wandru wahara wa appliquer ye ilmu harimwa sujet compliqué, pvaliyo solution facile? Halafu mi ntsuelewa. Raka nde maulama, walo mdji wa Mbeni, pvokao, weshilana na Azali, na mbaba Lukmani, emana watsumwambiya ilmu iyo hindrini, ye ngudjuwo. Aka katsudjuwa uka pvanu, inu fardhu kifaya, hotsoka, ngapvo mna problème mtiti udjo kaudjiri, apvo yo wajibu yaho tsende, yo wajibu tsende. Halafu ntsudjuwa, emana watsumwambiya hindrini, awaka hambilwa, emana yatsuishiya hindrini, emana wandru watsudunga usilamu hindrini. Huswala mfu, iyo hambwa fardhu kifaya. Donc, en réalité, ye erreur yadjiri, erreur ndziro, amrudi ndedjeze erreur ndziro, sha unikiwa responsabilité ya uresponsabilizewa ne problème ndo wandru waho mdji wa Mbeni, pvokao wo karibu na mbaba Lukmani, ne mafundi wa Mbeni karibu na mbaba Lukmani, watsurenge responsabilité yawo, wenda wamwesheleze ukaya ye sharia sha kiislamu harimwa sujet hama nda inu, hawa hama nda inu, nge obligé wajib utsende. Utsende, hauka iyo hambwa fardhu kifaya. Yo tsi muhimu wende. Halafu watsurenga ze responsabilité zahawo. Donc yo mimi, nde namna nionao e sujet, e namna yadjiri, hau résumé, etsikandza nidjeni, ripve ho mwono wa tanga, wa grand frère Mohamed Nasir, mwaungeri me cadre waho mdjini Mbeni, e maiti wasuli leo, yende ikaudzihwa, ye hawa ika ndziro, ika clair, yambwa clairement, uka mbaba Lukmani yatsende, ne hawa ika ndziro, ika udjulwa ndrondrondro, o wandru karibu na mbaba Lukmani wakaudjua, mafundi karibu na mbaba Lukmani wakaudjua, uliyo kamwambia uka yatsende, kwadja mwambia, donc baada pvo hende, ye madziho yende yadjirini. Enamna Mnyezi Mungu yahandza, sha ze responsabilité za wao. Au mkini ha wadje wambe wamba, mkini ha wadje wambe wamba, sha mbaba Lukmani wende yaharaya, au ngapvo wandru wadjina wado wenda wamhadaya. Sha, omwe, ngaritsingo handza rirendedje, risintsindriye wandru pvokao, yani kwatsudjua ze ndrongoo zahusu swalatul janaza, uka inu yo hambwa fardhu kifaya, ini wakati, apvo mtsodjambiliya mimi, ngamwambiya bo Musawi, nihwesheleze, nana we, mwanama Hashim, ukaya pvanu, ngapvo ndrongoo pvokao zo nyangu. Wandru warenge ze ndrongoo zahusu culture na ndrongoo wedjitiya. Ono. Halafu ndrongoo nyangu nyangu zaka ustahiki ke ngazipviro ha wangu, wandru ngwazirendo ha udziro. Apvo leo pvamba uka pvafariki mndru. Halafu ngapvo problème harimwa mahala, ngebidi yo tsende. Yani mndru fulani utsende harimwa maiti. Ngebidi, mi, dami. Kuna mbiyo kamuhadisha mutsende harimwa maiti fulani. Iho mnarende. Amdjodjo wombe ye mfudu wa mahala niliyo. No lemengu ubaki harimwa amani. Donc, halafu, ha bahati mbi, wandru ngwa mélangeo siasa na indrini, na mafitsi. Donc, finalement, ngapvo ndrongoo zaka ustahiki zende kiwastwa, kazitsuenda kiwastwa. Apvo nge, naritafadhali Mnyezi Mungu mntsi mbili, Imamu Shafi, Imamu Shafi, Imamu Shafi. Imamu Shafi, Imamu Shafi, kapvatsi mndru mkomoro tsudjo kaya swalatul janaza yo fardhu kifaya. Yo tsi muhimu hata. Hata mbaba Lukmani, kaitsi hata mbaba hanu kayende. Wakati pvahenda pvala wa mnafiti, nge mathalan utsoka, mathalan ngondo harimwa swalatu, hwambilwa kaya, ngapvo mndru yapvo, udjo heza kiyo. Utsende. Kutsubidi wende. Yo nde namna. Yo nde zila mawakifu, zidi hamba nde mawakifu, zaho wandru pvokao ngwelewao usilamu unu. Ka ngapvo ndrongoo pvokao, zo afdhwali mndru yatsizifanye, na ndrongoo pvokao, zo afdhwali mndru yazifanye. Apvo ngamkazo yapvo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.